Open it. Ko e folofola himi ʻe fakaheka ke fai ko eni. 540 himi. 540. ʻE, ʻe, ke fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻO hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. ʻE ʻilo ʻenau fiefia. ʻIo. Fanongo ʻenau lau. ʻIo. Nofo langilangiʻia. Fakafetaʻi. ʻAlofi ʻo e ʻAu. Mālō. ʻIo. Fakafetaʻi. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fua nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻa mate kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē. Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua tukuange ʻa kimautolu. ʻEiki, ʻoua. ʻE ʻEiki Māfimafi, ʻoua. ʻE Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻoua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau ngaahi ʻaho fakamui, koeʻuhi ko e mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke ʻalā anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ʻe ha taha ki ai te ne moʻui neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku mau moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakatau folofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau hiki ʻi he moʻui, ke mau mālōlō heʻene ʻAfio toetuʻu lahi. Ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻapasia ki he ʻAfiona ʻo pehē, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo toka teuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai ʻe ʻEiki ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Thank you. Nau maʻu lahi au. Sit down. Oh, yeah. Lou atu e ka fai ʻaki fakamālō. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e taha mai ʻo tau lotolotonga. ʻAtō e fakatapu heni ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā taki lotu. Naʻa nau fua e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻAtō e fakatapu ē ki he fahu. ʻAtō e fakatapu ki he paea lotu maʻu ʻe Tuna ko eni, fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻAtō e fakatapu mavahe ki he nautolu kuo tomuʻa tato kae kilikiloa ʻi he malaʻe ʻaho ko eni. ʻAtō e fakatapu ē ki he fānau paea, kae ʻumaʻā fakamokopuna. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē kae ʻumaʻā Sola mo e Ulangi. ʻAtō e fakatapu ē ki he siasi. mo e fakamālō lahi ʻi hoʻomou ala fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Tō e taufa ko eni pea fakapoʻuli tuʻu hoku loto fale. ʻIlo kiate au ko e ʻosinga ē. ʻAi tauanga ʻai e painitua. Tangi lahi ʻaupito ai ʻo e funga fonua. Faifekau, kae ʻumaʻā haʻa tauhi lotu. ʻI he folofola kuo mou hūfaki ki homau loto he ʻaho ko eni, hoko ia ko e fakanonga. Ko e mata naʻe kui. Mau fakamālō lahi atu he huluhulu hala kuo fai. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia maua. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia feʻunga ke fakamālō ʻaki hoʻomou tataki naʻe fai. Fakamālō lahi e kāinga ʻofa kotoa pē kuo tuku homou taimi he ʻaho ko eni ka mou lava mai ke tau tuku ʻa e paea he lotu maʻu Veituna ki hono mālōlōʻanga. Fakamālō lahi atu. Hili pē ʻaho ni, kole fakamolemole atu ki he siasi. Tau meʻa atu ki he falelotu, fai ai hono failotu fakaʻosi ʻo paea. Hili ko ia, foki ʻa Hihifo ki Hihifo, ʻalu ʻa Hahake ki Hahake. Tau mātuku kātoa. Ko e fonua eni ʻoku fai e ngāue. ʻI ai ha melenga, tuku kiate au ke u toki hanga ʻo fakaleleiʻi. Kole atu kiate kimoutolu, hili e ʻaho ko eni, mou fou atu ē he matapā, ko ia ē foʻi papanake ai kuo teuteu ai he fānau kae ʻumaʻā e fāmili. ʻIkai ke feʻunga mo tau toki fou atu ko e Siaina fakalavalava lelei ki ai. Leveleva e malanga tau atu. Mālō.